Сунтаар миигин ыҥырар. Леонид Попов сүүс сыла. Мин санаам сүрэҕим тардыыта төрөөбүт ийэ буор дойдубар, диэн Леонид Попов төрөөбүт дойду үрдүк күөх халлаанын, киэҥ хочотун, сыһыытын, долгуйар хара тыатын, дириҥ далай уутун хоһоонугар хомоҕойдук хоһуйан, кэпсээҥҥэ киллэрэн дойдутугар тапталын билинэр тылларынан Сунтаарын сиригэр ырыа, хоһоон түһүлгэтэ төрүттэннэ. Сунтаар миигин ыҥырар диэн элбэҕи кэпсиир кэрэ этии. Соҕурууттан-хотуттан араас ыалдьыттары түмэн, итии чэйдээх, истиҥ сыһыаннаах ырыа-хоһоон түһүлгэтэ тэриллибитэ быйыл үһүс сыла. Бастакы сылыгар таптаан туойбут Тойбохойугар, иккис сылыгар төрөөбүт ытык сиригэр Арыылаахха, онтон быйыл 100 сылын бэлиэтээн Сунтаар ытык түһүлгэтигэр республикатааҕы таһымнаах тэрилиннэ. Илиибэр эн илиин бар курдук, сүрэхпэр сүрэҕин сылааһа, өрүүтүн бу курдук биллиэхтин, үйэлээх тапталын былааһа. Дьонноох суруйааччы, дьоллоох суруйааччы диэн эмиэ кини этиитэ. Бу этии кини үтүө аатыгар, үйэлээх үлэтигэр сүгүрүйэн, дьоннооҕо уонна дьоллооҕо бэлиэтэнэр. Ровно кини төрөөбүт, үөскээбит сиригэр кэлэн турарбытыттан биһиги наһаа үөрэбит. Мин быйыл 75 сааспын туоллум. Юбилейдаатым. Онон били уонна ото кыһын уһупту үлэлээн кинигэ суруйдум. Убайым туһунан Леонид Попов туһунан кини туохтарын аймахтарын игин туһунан суруйдум. Поэт сүүс саас сааһын туолбутугар Харбаҕа кэлэ сылдьыбыппыт. Кини төрөөбүт сирин уотун көрөн дэлби астыммыппыт. Кини ырыалара ылламмыттара, хоһоонноро этиллибиттэрэ уонна кини айымньылара бу норуокка биллибититтэн биһиги наһаа үөрэбит уонна киэн туттабыт. Сунтаарбыт соҕотох норуот бэйиэтин 100 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһинэ төрөөбүт Арыылаах Харба сириттэн төрөөбүт үтүө күнүттэн саҕаланна. Атырдьах ыйа, эн ыйыҥ буолан, өрүү поэзияннан байдын, романынан аатырдын. Күнэ халлаана бу курдук күлүбүрүү сырдыктык тыктын, сылааһынан сыдьаайдын. Николай Босиков анабыл хоһоонугар этиллибитин курдук, биһиэхэ олус күндү күн буолла. Аҕыһын сааһыгар туруоруллубут памятник аттыгар кэлэн турабыт. Бу кини төрөөбүт өтөҕө, кыраһыт дьон оонньообут, айылҕалыын алтыспыт ха кэрэ сиригэр кэлэн турабыт. Уонна ол сэргэлэрэ турар, Олох модьу баҕайы биир сиргэ ордон турар, ол ону эмиэ күрүөлээбит киһи. Өссө үчүгэйдик бу ытык сир аата ааттана туруо этэ диэн бүгүҥҥү көрсүһүү кэнниттэн санаа киирдэ. Ааспыт олох суолларын ырытан, аныгы да ыччат билиэхтээх. Урукку олохпутун биллэххэ, ордук өйдүөхпүт бүгүҥҥүнү диэн этиитигэр олоҕуран, Арыылаахтар Леонид Попов айар үлэтин, кэрэ эйгэтин сырдатар түмэллэрин сөргүтэн, бар дьоҥҥо ааннарын тэлэйэ астылар. Уруккута буоллаҕына бу дьиэ Поповтар төрүт бэйэлэрин дьиэлэрэ, кинилэртэн ордубут соҕотох дьиэбит буолар. Инньэ гынан буоллаҕына урут оскуолаҕа уопсай буолан иҥин турбут хаста даҕаны хаста сиринэн көһөн турбут дьиэ. Кэлин буоллаҕына оскуола художественнай кылааһа бу дьиэҕэ тэриллэн үлэлии сылдьыбыта. Ону дьэ дьоҥҥо тиэрдэр сырдатар туһуттан биһиги бу түмэли тэрийэргэ сананныбыт сөп. Онно буоллаҕына түмэлбит биһиэхэ нэһилиэк историятын уонна Леню саамай сүрүнэ Леню Попов айар үлэтин олоҕун сырдатар аналлаах уонна буоллаҕына манна сүрдээх элбэх оттон экспонаты олохтоохтор ону таһынан буоллаҕына Леню Попов аймахтара чуолаан суруйааччы сиэн балта Изабелла Ильична Попова уонна кыыһа Лиля Брик олус көмөлөстүлэр. Өрөгөйдөөх буолла Арыылаахха. Сүдү киһилэрин үрдүк аата чиэстэнэр үтүөкэн түгэнигэр кини аатынан саҥа икки мэндиэмэннээх таас оскуола үлэҕэ киирдэ. Оо, сойбут оһоххо, маарынныыр олоххо олоруом кэриэтин, миигин ыт сиэтин. Түбүктэн түбүкпэр түһүөҕүм өрүүтүн, эдэртэн эдэрбэр эргиллиэм өрүүтүн. Ыраах сырыттахпына кэлиэ диэн ким эмэ миигин кэтэһэр буоллаҕына, мин суохпуна мин ааппын ким эмэ түөтүк ахтар буоллаҕына, миигин ыарыы ыллаҕына, муҥ буулаатаҕына, соҕотохсуйбут соро сордообут буоллаҕына, үөрүүбүн үллэстэр үтүө доҕоттордоох, эрэйбин чэпчэтэр истиҥ атастардаах буоллахпына, күммүн-дьылбын көҥдөйгө атаарбатахпын, уһун олохпун олорордуу олордум диэм этэ. Леонид Попов сүүс сылынан! Бу иннинэ уонча сыл устата биэс сиринэн араас уустуктары көрсөн үлэлии турбут тэрилтэ улуус бэйэтин үбүнэн туттарбыт саҥа оскуоланан махталлара муҥура суох. Үтүөкэн күн саҥа оскуола кыһата үөрэнээччилэргэ, учууталларга, нэһилиэк бары олохтоохторугар Леонид Попов 100 сылыгар улахан бэлэх буолла. Хоруйааччы бөҕө кэлбит, дьон сэргэ бөҕө кэлбит. Онтон үөрэбит аха. Биһи уонньаносецка үөрэнэ сылдьыбыппыт. Бастакы Жаповы таас оскуоланы үөрэхтээбиттэрэ. Билигин алтыс кылааска үөрэнэбит. Оскуолаҥ хайдаҕый дьэ? Үчүгэй. Киэҥ. Киэҥ үчүгэй. Леонид Попов дьон бэйиэт, уруйааччы, драматург, тылбаасчыт быһыытынан биллэр. Күндэли сэһэнин Тоҕой сэлэ, Мэйи сирэ арамааннарын саха тыллаах барыта аахпыта буолуо. Норуот поэта диэн буоллаҕына, бу кини бэйэтин эрэ этиитэ буолбатах. Манна хас биирдии киһи Бу бэйэтин төрөөбүт дойдутуттан, төгүрүк алааһыттан саҕалаан онно олорон ааспыт хас эмэ көлүөнэ уран тыллаахтар, уус тыллаахтар. Бары этэн кэбиспит тылларын этиллибэтэх кэрэтэ, кылыһаҕа, куолаһа барыта уонна бу үлэлээн олорон ааспыт дьон көмүс көлөһүннэрэ барыта түмүллэн, айылҕа онтон сүүмэрдээн, сүөгэйдээн таһаарар ураты бэлэҕэ буолар. Ол иһин сахаларга бу айылҕаттан айдарыылаах диэн этии баар. Ити айылҕаттан айдарыылаах диэн ол иһин мээнэҕэ туттуллубат тыл. Ол Леонид Попов бу Сунтаар сирэ, бу арыылаах дойдута, буора, уонна ити Харбалааһа ол курдук түмэн таһаарбыт киһилэрэ буолар. Түмэн түөрэхтэн бу көмүс туораахынан тылыннаран таһаарбыт киһилэрэ. Леонид Попов сахалыы уонна нууччалыы тылларынан түөрт кинигэлэр ааптардара. Кинини саха литературатын сырдык халлааныгар бэйэтэ ураты өҥөнөн күлүмүрдүү суһумнуур биир бэлиэ сулус диэн ураннаан этэбит. Билигин мин кинини тапталын лирикатын эрэ арыйан оннук үлэлээбит буоллахпына кини олоҕу айар үлэтэ олох дириҥээн кини прозатыгар үлэлэһиэхпин баҕарабын. Вот тоҕо диэтэххэ мин уопсайынан литературовед буоларым быһыытынан прозаны ордук сөбүлүүбүн. Леонид Попов төрөөбүт төрүт тылын иҥэн-тоҥон билэр, имигэстик иэҕэр, хаталлаахтык туттар, саха норуотун муудараһын, баай духовнай култууратын дириҥник өйдүүр нуучча классическай уонна советскай литературатын бастыҥ айымньыларын утумнаахтык үөрэтэн, этигэр-хааныгар, өйүгэр-санаатыгар иҥэриммит үрдүк култууралаах айар тыл маастара буолар. Он таһынан кини айымньыларын Анна Ахматова курдук улахан суруйааччы тылбаастаабыта диэн киэн тутта куруутун кэпсиибит. Ол да иһин Сунтаардааҕы кииннэммит библиотека Ньургуһун литературнай түмсүү киниэхэ анабыл хоһоонун уонна айымньыларын тылбааһыгар сыл саҕалыынта күрэһи биллэрбитэ. Бу үлэлэри ааттаах уоллаах уруйааччылар көрөн-истэн түмүктэр таһаардылар. Ол түмүгүнэн республика араас муннуктарыттан бионча киһи холонон, анабыл хоһоон кыайыылаахтарынан Валериан Налимов, Вера Донская, Маргарита Хон-Чөмчүүк, Сабрина Григорьева ааттанан библиотека хотуна, Тойбохой Арыылаах нэһилиэктэрэ, аймахтара, Ньургуһун түмсүү туруорбут биэстии тыһыынча бириистэрин туттулар. Онтон тылбааска Татьяна Игнатьева күннээх, кыайыылаах буолан 25 тыһыынчалаах Офсет кинигэ кыһатын бирииһин тутан үөрдэ. Бастакы улахан хүрүн хитиһии диэн оскуола ити киириитэ буоллун. Леонид Попов аатын ити библиотекаҕа иҥэрии буоллун. Ити барыта туох даҕаны улахан суолталаах. Мин бу манна эҕэрдэ тылбар этэн аһардым. Биһиги бу Леонид Поповка өйбүтүнэн тиийиэхтээхпит. Бу кини өйүн-санаатын байҕалын ол ону бүүс-бүтүннүүтүн өйдүүргэ дьулуһуохтаахпыт. Бу кини халлааныгар ол онно тиийиэхтээхпит диэн. Ити туох диэн холобур биһиги саха омук ити бэйэбит суруйааччыларбыт этэр өйдөрүгэр, санааларыгар ол онно муҥутуурдук тиийдэхпитинэ биһиги бу аныгы туох даҕаны уустук кэмҥэ ол онно бигэ тирэхтээх дьон омук буолуохпут. Леонид Андреевич сүүс сааһын бэлиэтээһин бэккэ бара турар диэн саныыбын. Кырдьык үөрүө да эбитэ буолуо, үөрүөхтээх да буолуохтаах кини хайдара саныыр этэ дойдубар мин аҕыйахтык сылдьыбытым, эҥин диэн этээччи хэптэ дойдубутугар хам хаадьа барааччыбыт хайаабыт Кибит диэри маны эппитэ гына баар эттэ. Чөнөн туох диэхпин хунтаардар үчүгэй байдык тэрээһини тэрийдигит. Онон бу элбэх киһи араас улуустар ыҥтан бары кэллилэр. Уонна Леонид Андреевич ахтан санаан кини айымньыларын сыаналаан өс хоһуттан өссө кинини дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ тураргыт үчүгэй махталлаах диэн Сунтаар миигин ыҥырар. Республикатааҕы ырыа-хоһоон түһүлгэтигэр Дьокуускайтан, Кэбээйиттэн, Ньурбаттан, Мииринэйтэн, онтон да атын сирдэртэн тиийэ кэлэн, 300 айар-суруйар дьоҕурдаах дьон көҥүл түһүлгэҕэ кыттан ырыа-хоһоон ыһыаҕын ыстылар. Атын киһи диэн атаанныы санаабаппын, туора киһи диэн туората көрбөппүн. Ханнык да киһини, хайдых да дьүһүннээҕи хара диэн хараардыбаппын, маҥан диэн баалаабаппын. Киһи барыта миэхэ кэрэ, киһи доҕор киһиэхэ. Саныыбын төрөөбүт алааспын, онно сандааран эрдэҕэ. Күн көмүс толбоно сылаастык, түннүкпэр тириннээн түстэҕэ. Ойурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат. Доҕоттор миэхэ үгүстэр, нууччалар, узбектар, киргизтэр. Бадаҕа сүрэх тугаар сөммүтү, санаа кэтэҕэс саспыты, иэйии даргариммити, уйулҕа муҥар муммуту мин тугу эрэ этэрдээҕитим. Леонид Попов олус элбэх саха дьонун кутун туппут ырыалары айбыта. Аҥардас илиибэр эн илииҥ баар курдук. Саныыбын төрөөбүт алааспын, командир туһунан ырыа, ардах, күннээх Амма, Өлөөн үрэҕин үрдүгэр. Онтон да атын олус элбэх ырыалар кынаттанан, билигин саха бастыҥ ырыаларынан ааттаналлар. Ыраах да ыраах Хаамтаҕына суухурхай, хара долгун суота, халлаан курдугар-хай, ыраас сырдык харата. Маннык эйигин ханна көрөлүм этэмин. Күөх унаар халыма, Көтүмэ куотума, байҕалга барыма, балларгын тоҕума. Көмүс кытах угуйа урсун устун унара. Илиибэр эн илииҥ баар курдук, сүрэхпэр сүрэҕиҥ сылааһа, өрүүтүн биллиэхтин бу курдук, үйэлээх тапталыҥ былааһа. Наһаа да үчүгэй тыллара Сайа. Хайдах итинник этиэххэ сөбүй диэтим. Онуоха Сайа оттон бастаан туран биир дойдулааҕа буолан быһалаах, сүрдээн киэн тутта. Дети Леонид Попов. Кини эрэ итинник этиэн сөп. Уонна Алампа диэтэ. Онуоха мин иирэ хабан ыламмын, сайаттан мин сөбүлүү сүгүрүйэр поэтым эн эмиэ инник курдук атыннык этиэххин сөп буолуо дии. Ама этиэҥ суоҕа дуо диэтим. Онуоха Сайа ээ кэбис суох атыннык этиэхпиний, хатаан эппэппин диэтэ. Онтон дьэ мин кини хай да хай буоллум. Ээ дьэ олох этиэхтээххин дии саныыбын эмиэ хайдах сүгүрүйэр поэтым этиэхтээх дии саныыбын диэн сүрдээн хаайдым. Онуоха Наталья Владимировна аһара олус эрийдээбиппэр эттэ быһалаах. Чэ баҕар этиэм. Биир улуу ырыаҕа баар курдук, илиибэр эн илииҥ баар курдук. Онто атыннык кыайан эппэппин диир. Чэ хайдах курдук бу мин олох онно өссө эмиэ бу сайа талааныгар эмиэ сүрдээҕин диэн олох сөхтүм, сүгүрүйдүм. Онуттан чахчы даҕаны Сунтаар дьоно эһэргэтэ сүрдээх талааннаах дьоннооххут, онон дьэ киэн туттуҥ. Поэт дьоло диэн өйдөбүл баар эбит буоллаҕына, ол кини кэрэкэ тыллара кэхтибэт буолуулара. Ити өттүнэн көрдөххө, Леонид Попов дьоллоох бэйиэт. Кэнники сылларга кини тула төһө эмэ ахтыы кинигэлэр тахсаллар. Ол иһигэр быйыл тахсыбыт Саныыбын төрөөбүт алааспын Кирилл Герасимов бүөх ырыатын нуотаҕа түһэрбит кинигэтэ. уонна Валериан Николаев суруйбут Хочо хоһуун хоһоонньута, өссө балта Изабелла Попова арчыланныын бэлэмнээбит кинигэлэрэ бу күһүн көмүс серия тахсыаҕа. Ити Шадринова Суһааны кинигэтэ. Ол кинигэ олоҕуран да диэххэ сөп, ону салҕаан. Ол гынан баран уратыта диэн мин манна бэйэм айымньыбын киллэрбитим. Леонид Попов төрүөҕүттэн бу күн сириттэн көрөн иһэр диэри олоҕун-дьаһаҕын үлэтин-хамнаһын ойуулаан. Атын тоҕо Хочо хоһуун хоһооно диэн ааттанна диэтэххэ, Леонид Андреевич Хочо улууһуттан төрүттээх. Ити үйэ, икки үйэ быыһыгар Сунтаар икки улууска арахсан турар. Сунтаар бэйэтэ хаалбыта уонна Хочо улууһа диэн. Иннинэн онно кини төрөөбүт буолан Хочо диэн. Оттон хоһуун диэн тыл кини Леонид Андреевич Попов чахчы даҕаны хоһуун хоодуот олоҕу олорон ааспыт киһи эбит. Киһи эрэ буолуо да поэт, суруйааччы, дойду патриота. Тоҕо диэтэххэ, уонна ити кини хоһоонноругар даҕаны хоодуот диэн тылы туттар элбэх. Бу күн Ньургуһун литературнай түмсүү бүччүм түһүлгэлэнэн бар дьонун итии чэйинэн, алаадьыннан уонна иһирэх айымньыларынан күндүлээтилэр. Тыалы сырсан төрүт сиппэккин, эппит тылгын төнүннэрбэккин диэн холоннук чэй туох баайдык ытыы баайдык этэттээн кэбиһэр. Бу кинигэҕэ буоллаҕына, бу биһиги олохпут дэриэбинэ олоҕурулларда. Ол иһин хас биирдии киһиэхэ наһаа чугас. Биир ураты түһүлгэннэн оҕо аймах ырыа-хоһоон көҥүл түһүлгэтэ буолла. Бу саҥа хамсааһын. Тэрийээччилэр оҕо дьон билэ, ытыктыы, сүгүрүйэ улаатыахтаахтар диэн сыалтан үөрэҕирии салалтата оҕо сааһым хоһооммор куугуну кутуллар, ырыабар күлүмнүү ыыллар диэн ааттаан уус-уран түһүлгэ төрүттээтилэр. Майаас миэ барахсан манна-манна кэлэрэ, титигитэн арахсан тиийэн-тиийэн кэлэрэ, эмэдиэм дьэҕэттиэм Итии-итиһэттим, үрдүк-үрдүк кырдалынан, үрэх-үрэх кытылынан, үөрэ-көтө силимнээччи, үрүн-үрүн үрүмэччи. Мин, мин оҕо сааһым ханна эрэ чараҥҥа күлэр дуу, ыллыыр дуу курдук. Мин оҕо сааһым бэрт ырыых-ыраах, бэрт ыраах айаҥҥа миигин бүгүн ыҥырар курдук. Кутуйах хардыыта хардыынан араҕас муостаҕар хаампытым. Уой, күндэлэс, күндэлэс түннүгүҥ улаатан, кылааһыҥ бүтүннүү сандааран, ньиргиэн аххан дьиэ да этиҥ. Үгүс үөмэх үөл үөттэр, үмүрүччү үүммүттэр, кыталыктар кырдаллара, бу киэҥ Лена кытыллара, улуу өрүс хочотугар, куба түһэр хомотугар, ыйырбахтаан иһэр курдук, эҕирийэ тыына турдум. Ийэм суоҕар мин дьиэбэр иккиэн бииргэ оонньуохпут, атаҕаста да диэмэ, адьас иллээх буолуохпут. Төлөннөөх эдэр комсомольскай саас, сэрии тыйыс сыллара, кыайыы өрөгөйө, эйэлээх тутуу кэмнэрэ, сайдыылаах социализм саҥа саҕахтара бу барыта Леонид Попов поэзиятын сүрүн хайысхалара. Кини ойуулуур-дьүһүннүүр, уобарастыыр лирическэй дьоруойдара бу поэт бэйэтин көлүөнэтин чаҕылхай дьонноро. Улуу бэйиэппит сүүс сылыгар ыалдьыттар да олус элбэхтэр. Бары да билиҥҥи үйэ кэрэһиттэрэ, айымньылаах суруйааччылар. Норуот уоһуттан кини сүппэт, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэр. Мин бу тэрээһиҥҥэ сылдьаммын 2009 уонна 10 сылларга Сунтаар нэһилиэгин депутатынан талылла сылдьаммын Сунтаар күнүн тэрийэрбитигэр Леонид Попов ырыаларын Сунтаар туһунан ырыаларын ардаатахпыт. Онно Сунтаар Леонид Попов ырыаларын дьэ биһиги Сунтаар миигин ыҥырар игин элбэх ырыатын дьолонно хуорунан ыллаан биһиги мин Леонид Попова эмиэ үйэтитиспит курдук саныыбын. Уруйааччы суолунан кэҥээн, тэлэһийэн мин эһиги Сунтааргытыгар тиийэн кэлбиппинэн дьоллоохпун уонна бу олох убай туттар олох кыра эрдэхпиттэн алтыспыт, кини сүбэтин аматын истибит, Кинини элбэхтэ көрбүт уонна бу суруйааччы хойуһугар киирэрбэр кини мэктиэ суругун ылан, кини алгыһынан бу суруйар эйгэ аан аартыгын арыйбыт Леонид Попов төрөөбүтэ сүүс сылыгар, кини төрөөбүт дойдутугар бу улахан алгыстаах эйгэҕэ кэлэн турар эмиэ миэхэ бэйэтэ мин дьылҕабар бу үйэлээх түгэн буолар. Мин былырыыҥҥы Леонид Попов. тэрээһинигэр Арыылаахха сылдьыбытым. Кини төрөөбүт сиригэр-уотугар. Ол сылдьан суруйбут хоһооммун ааҕан иһитинэриэм. Ырыа хоһоон ыһыаҕар ыҥырыллан сырыттым, уран дорҕоон ыһыллар уруйугар кыттыстым, куту-сүрү көҕүтэр, күҥҥэ тиийэ көтүтэр, ийэ тылым алыбын илэ истэн астынным. Алгыс аллаах атынан айаннатар аналлаах, кылыһахтаах ырыаннан кынаттанар ыйаахтаах, өбүгэбит уус тыла өрөгөйө үрдүөҕэ, олоҥхобут ис тыына олохпутун түстүөҕэ. Быйыл биһиэхэ Дьокуускай куоракка литературнай музейга наһаа үчүгэй ахтыы биэчэрэ буолла. Киһи ол биэчэргэ олорор да иһир суох буолан мин бу балкоҥҥа таххан көрбүтүм. Мин оннук миэстэ суох этэ. Ол аата биһи Леонид Поповпут били бэһэ эппиттэрин курдук аҕыйах сылга умнулла сылдьыбыт буоллаҕына, дьөһөргүтүллэн, ааҕааччыга иккистээн эргиллэн эрэриттэн биһиги биир дойдулаахтар эрэ буолбакка, республика ааҕааччылара бары олус үөрдүлэр. Буоллаҕына биһиги холобура Үөһээ Бүлүү, Ньурба улуустарыгар оннук тэрээһиннэр буолалларын истэ-истим сыырар этибит. Онтон бу биһиги бэйэбит төрөөбүт улууспутугар маннык айар куттаахтары түмэр тэрээһин буолар буолбута наһаа үөрүүлээх. Ото бу быйыл народнай поэппыт Леонид Поповка анаан Тэрээһин наһаа үрдүк таһымнаахтык бара турар. Элбэх ыалдьыттар кэлбиттэр. Ото биһиги бу тэрээһиҥҥэ эрдэттэн былааннанаммыт, олох кыттарга сананаммыт, үһүөн бука бары тутуспутунан манна дойдубутугар кэллибит. Наһаа элбэхтик Хунтаарга сылдьыбаппыт. Инньэ гынан дойдубут салгынынан дуоһуйа тыынан, биир дойдулаахтарбытын көрсөн, айар куттаахтары кытта истиҥ көрсүһүүлэргэ сылдьан наһаа астынан, үөрэн-көтөн баран эрэбит. Былырыыҥҥы күрэххэ кыттан кыттыбыппар бэлиэтэнэммин туох проект оройуон сүүйбүтүгэр онно иһигэр киирсэммин быйыл хаҥа кинигэ таһаарар дьоллоннум бу туох Айаным арчылыыр тыаллара диэн кинигэни таһаардым. Ити уус-уран литератураҕа төрдүс кинигэм буолар. Тэрээһин түмүгэр хоһоон түһүлгэтигэр бастыҥынан Киристээхтэн Наталья Усова, ырыаҕа Күндэйттэн Александр Степанов уонна оҕо аймахха Дуорай кэскиллэрэ ааттаннылар. Мин ытык дьонум, ытык ыччаттарым сыдьааннара Сүгүрүйэбин Түҥ ыыргы түүр омуктан төрүүбүт төрүт чуумутугар өбүгэлэрбит өлбөт өҥөлөрүгэр Үрүҥ үүт туман буоламмын, мин Өлөөн үрэҕим үрдүгэр Өрүүтүн чаҕылла турдарбын үчүгэй да буолуо, үчүгэй. Ыллам сайдам ыччаттаах хоһуун хорсун түөлбэтэ оһуокайдаах ырыалаах сирим дойдум кэрэтэ тоҕой сэрэ хочо дойдум тойбохойум тупса тур Онтон кэмчи-кэрчик күрэскэ хопто тиэмэннэн алтуонтан тахса киһи кыттыыны ылан кыайыылааҕынан Тойбохойтон Клара Тихонова буолла. Муора маҥан хоптото өрүскэ, күөлгэ, көмүскэ холууп курдук эйэ туһун хорсуннук хоһуйан уһун Дьоро түһүлгэ түмүгэр Леонид Попов хоһоонугар Байбал Эмиэнэп, Тамара Попова саҥа ырыалары сүрэхтэнэн дьон сүргэтин көтөхтүлэр. Илиибэриэн илииҥ баар курдук, сүрэхпэрин сүрэҕиҥ сылааһа, өрүүтүн биллиэхтин бу курдук, үйэлээх тапталыҥ былааһа. Долгуннуур күөхтэрдээх сайааһын, доҕорум эн хаһан кэлэҕин, ыраатар бэйэҕин сайыһан, ытаата мин уйан сүрэҕим, ытаата мин уйан сүрэҕим. Сунтаар дьоно Сунтаар миигин ыҥырар диэн ырыаннан бар дьоммутун атааран, Аныгыс көрсүөххэ диэри дэһистибит. Кутаа уотун оттон, аспытын астаан эһигини куруутун күүтүөхпүт диэн эрэннэрдибит. Ааттаах киһи сиртэн сүттэҕинэ, аан дойдуга аата ордук биллиэ диэн аман өс этиитэ өссө төгүл туолан, норуот суруйааччытын үтүө аата, үйэлээх айымньылара өссө да ааттана туруохтара.